Видза оланныд, дона ёртъяс да челядь. Талун ме тіянлы висьтала коми мойд «Кань да петук». Олісны-вылісны кань да петук. Ӧтчыд муніс кань пес керавны. Мунігӧн кань шуис петуклы: «Тэ бара Ёма локтас да эн пет, нуас». «Ог пет», — шуис сылы петук. Кань муніс. Муртса мышкуыс бердіс, локтіс Ёма баба. Кутіс горзыны: «Петукӧй, пет жӧ, пет. Мича дзолльӧн дзоллясям, чунькытш пыр котрасям». Петук шуӧ: «Ог пет, кань эз тшӧкты». Ёма баба мунас, кань локтас да юасьӧ петуклысь: «Эн петав?» «Эг», — шуас петук. Аски бара мунас кань вӧрӧ, бара шуас петуклы: «Талун бара эн пет. Ёмалӧн талун нимлун, тэнӧ сёясны». «Ог», — шуӧ петук. Тӧкӧтьӧ мышкуыс каньлӧн бердіс, Ёма баба бара нин локтіс и кутіс горзыны: «Петукӧй, пет жӧ, пет, мича дзолльӧн дзолясям, чунькытш пыр котрасям». Петуклы окота лои ворсны и шуис: «Тайӧ пельсасӧ лэптышт, ме сы улын». Ёма баба лэптыштіс пельсатӧ, петукӧс кватитіс и нуис. Тайӧ луннас Ёма бабалӧн вӧлі нимлун, петукӧс и жаритісны. Кань локтіс и юасьӧ: «Петук, тэ эм абу?» Некод оз шыась. Муніс Ёма баба ордӧ и кильчӧ вылас сьывны кутіс: «Петукӧй, петукӧй, мый нин тэ думайтан?» Ёма баба кылас и шуӧ: «Пиӧ, мун петав, коді сэтшӧм мичаӧсь сьылӧ, мамыдлӧн нимлун, петук яй пир». Пи петас, кань сійӧс кватитас и виас. Бара кутас сьывны кань. Ёма баба мӧд пиӧс ыстас, кань сійӧс чабыртас. Тышкасясны да тышкасясны, кань и виас сійӧс. Бара кань кутас сьывны: «Петукӧй, петукӧй, мый нин тэ думайтан?» Ёма баба ачыс петас. Кань уськӧдчас сы вылӧ, тышкасясны да тышкасясны да, кань и вермас Ёмаӧс. Керкаӧ пырас, петукӧс быглялас, быглялас, петук и гӧнсявны кутас. Ещӧ быглялас, и петук жбыр лэбзяс сёр вылӧ. Кань босьтіс петукӧс и мунісны гортас. И ӧні на олӧны-вылӧны. Ом.